Sininaw sumbo puran thaba maitina taram no okseri Aero India 2025 Bengaluru yela hangkada pangthokiba asi makhoi organizer sing haiba tare ko makhoi gi matungina makhoi na phungdorakpagi matungina asida company haibidi lan gi plane bo ersu khoi gi plane da hapna ba part makhan mayam ama sari sininaw sing khoi gi cockpit da hapi ba sitse sibog da atopa company na ga admaina sanari sumaina adudagi plane da hapna ba khoi gi missile bo ersu helicopter gi oi part sing bo ersu aduba company singsia sanipan ga mapan adumaina participate tawi hai lebak kuntari tagi country 27 tagi plane ya khai humdoi mukna eren demonstration utki adumaina pai dino khotna mayam da sort oki punna lebak 90 hena adumaina laktuna isini noksing participate toki haibidi atopa lebak mayam karimta puthokta ba singshu masida ko igi yaugduna yengduna makhoisu isini noksing participate toriba maram sina kari maram giro lebak 90 hena masida ko gi participate tori kai gi no da company sing kayam su yauri atai lebak masa sing kayam su yauri akoi gi defense ki makhoi gi lam gi adum thabak thaupu ba sing adegi army gi oigera akoi gi air force ki oigera lebak sing dugi officer kayama masida yauri isini noksing makhoi yauri basina kari maram gi no haibda masida dil kayama to duri potse yonthok yonsin gi aduma makhan gi din kayama to duri sumnagi plane paiba yengba khakna te bi sin noksing tori chi mayama masida sathari asi muna khangjan biu Aero India 2025 ki theme na karino haiba mamasi khoi gi exam da gumba dum lakwe ko the runway to a billions opportunity haibani maru ina India gi aerospace and defense ki lamda sakhana bagi adumba pandam romda aduna theme se yamna important oi ko sin noksing mase khoi gi exam chu hangak pi ya haisini Aero India 2025 asida khoi gi mapalam gi plane participate tokiba adumba plane khara isin noksing khangminasi khoi gi plane sing ase khoi gi miyam gi miyengpham oina khiba haibtare ko America gi F-35 Russia gi Su-57 Brazil gi C-390 ekhoina su ukhre Su-57 amasung F-35 mai onsanar ga leiba America gi F-16 gi upgrade version multi-role fighter F-16 fighting Falcon Lockheed Martin na sabani asisu yauki magi agility and speed ki damakta miyamna adumaina masak khangkiba plane lan gi plane da America gi backbone ni haibi yai khoi gi F-16 upgrade version asi air to air air to ground missile bomb amasung 20 mm gi cannon yauri mangonda plane asina lan kya yaukre Afghanistan da tawkiba lan ko kuire na chinok ko adagi gap country da songna khiba lan sing da su masigi plane ase adumaina participate tokiba plane ase adumaina yaukiba inaw nong na Ukraine Russia lan da su plane ase Ukraine gi maikai dagi mateng pang duna adumaina sijina khib F-16 gi upgrade versions F-35 Lightning masi 5th generation style akoi gi fighter ni America gi Lockheed Martin na develop tokibani asisu ko asai gi F-16 upgrade version dusu Lockheed Martin na khoi adumaina develop tobani adumaina ko masigi plane ase isin noksing stealth technology AI electronics warfare capabilities advanced avionics system network centric warfare gi damakta adumaina maming chali air to ground mission gi su maming chatpa plane ni adubo masi Elon Musk na mamang dasu magi Twitter X post amada sigi F-35 plane se sigi matang de isin noksing adumaina karem na balai kre ma budi dum sumaina dum tawle raga dabni chat GPT gi khoi gi matang da su Elon Musk na khoi gi sam antalmen da isin roksing chat GPT se mana lai gi haina dumaina hai gi bagi matang mabani gi controversy khoi gi dumaina awai akhum tawna bagi matang su isin roksing hujik thoidana ko adubo plane asi haibidi F-35 yamna advance oiba 5th generation plane amani haina dumaina miyamna launari ko Su-57 Russia gi ahanba 5th generation fighter plane asi USA gi F-22 Raptor amasung F-35 Lightning ga khoigi mayok nanaba compare tawnaba adumaina saba plane makhalamani 35,000 km gi range ta paiba ngamba plane ni plane asida su AI assistant combat system sensor fusion superior performance ki adumba yauri plane asida advanced oiraba avionics system su yauri plane asi Ukraine Russia landa siznaba uki ihanan bo oina isin noksing ko amasung plane asigi anoba mi tongdaba unmanned oiba adumaina mi tongdana operate tawba yagadaba advanced oiba version amasu athubada uba phanglagani haide version gi Embraer
C390 Millennium asi modern multi-mission transport aircraft ni. Maruina ariba transport plane C113 Hercules replace tawna ba damaina saba plane ni. Ariba transport plane sing asiga yangna bada speed che magi lai. Payload capacity yamna puba yai habidi hui wet oisu koi posai sing se ko. Amasung advanced avionics system mamoda yauri plane asida. Thau amutang phun han khiba aduna 8500 km phauba sanna paiba ngami haidi. Maroina langi troop habidi lan missing amasung cargo transport tawnaba amasung air refueling habidi nokthakta plane kari kari thau hanabada su adumaina sisinaba adigi medical evacuation dasu adumada su sisina adumaina sisinanaba sagiba plane asi Brazilian Air Force ki sisinanaba sakibani adubu Portugal Hungary amasung Netherlands su order tawri lainabagidamukta India na su masigi plane se laigadawri siniroksi hatak Aero India 2025 asida su sigi hariba plane sing se adumaina show tawduna miyamda adumaina uhan ki bi siniroksi Sweden gi sab JAS 39 Gripen asi 4th generation multi-role fighter jet ni agility amasung advanced avionics system gi dabakta maming chale hariba plane asi thektana yangdana khoigi kari haini sinrong thie paiba ngambado adubada yamna khoigi mayamna yamna masak khangna ba plane Gripen asi attain ba magi yamna advance way disi kari no haibda attain ba runway even highway dagi phawba dumaina paiba ngamme ba masi landing to buso dumaina ngamme 2400 km per hour gi speed range 3200 km phawba dumaina paiba ngami masigi plane asi Masigi plane ase Brazil, South Africa amasung Thailand asu Sweden dagi laiduna sisinari. Airbus A330 MRTT habidi multi-role tanker transport haibani. Air to air refueling thau hanba thau punaba kwa hoigi bomber plane bo oigera adagi fighter jet bo oigera nokthakta thau hanaba adumaina adumbada su sisinaba plane ni A330 MRTT Airbus na sabse kwa amasung transport aircraft ni plane asi Europe ki Airbus haiba company asina sabani company asigi headquarter Germany da lay plane asi Germany United Kingdom amasung France na sinari point capacity yamna sali amuktang da 1 lakh kg point hanbi yai plane asina fighter jet amasung bomber sing nong thakta thau hanna basu adumada mateng pangduna sinari lanmi hontok honjan cargo posai hontok honjan dasu plane ase seasonally. Mathangda Airbus A400M atlas size. Asi Aero India 2025 ta participate tawbada khwaidagi chawba plane. Maroina Germany Air Force na seasonal. Masi military transport plane asi 37 tons of payload capacity puba ngami hairi irai line. Asoba langi khulai helicopter tank armored vehicle na chingba masigi plane asida dumaina hondok honjan chawri. Landing and the take off si hoigi magi tanaba mafam ama lairagadi irai laina maduda dum tabi yai airport ki runway sing aduda natragasu humanitarian aid na singba supply tawbadasu combat operation dasu sisinari haibidi akhoi lana kahen to helaba mafam sing da akhoi saba thakpa phangdaba mi kyam leiridini sinroksing aduma mafam da akhoi supply tawna ba akhoi nongthaktagi mayamam thadaraidina adumbada adumaina sisinaba plane masigi plane ase Afghanistan Mali Ukraine da Sinaba adumaina uki hairi. Asini sinaroksin hatak Aero India 2025 ta akhoi mapa leibaki adumba sangakpa plane sing da akhoi miyamgi miyengpham oigiba plane khara maming pallu hairgadi asigi plane sing asini asiarga puran thaba metina kaina no baya thang nijeri kanglei pa imana yai fare efeminarsi adugo isinaroksin India ki Prime Minister USA da satkibagi matang se sigi matang da su information me amam lai ai evening show dan thar sarge. Thank you so much.